Yuk makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya habis segini. Habis. Hai. Sama siapa? Mana Teh Winnya, Dipa? Hai Teh Win. Gelap. Gelap? Ah, enggak lah. Nyanyi apa? Nyanyi. Coba sini lihat. Wow. Ini apa ini? Sendok. Sendok sama terus? Ini apa nih? Pisau. Wow, ada kompornya. Kompornya bagus banget ya. Wow, banyak sekali ini kompornya. Cuma 3. Coba ada 4. Oh, Ada 4. iya, waduh. Pak. Banyak. Ini Oh, di sini juga ada nih, teman-teman. Mau masak apa? ikan. Ikan, mana ikannya? Mana tadi? Pak, ini nih. Coba, sok masak ikan. Jagung. Ini nih. Yuk, masak ikannya. Ini yang Dipa nih. Tunggu. Ini Dipa masak. Nih, Dipa. Nyaku. Masaknya di sini. Dipa di sini, aku di sini. Ya, bisa. Masak apa? Liatin dong ke teman-temannya. Masak Liatin ke ikan. temennya mana? Win? Oh, Ikan. ikan. Oke, Dipa masak apa? Jagung. Jagung. Oke. Gadung. Punten nih. Dipa pakai yang ini nih. Nah, ini aku yang ini. Siapa yang nurutin? Warna pink. Dipa warna kuning. Ya. Apa itu? Piringnya. Oke, piringnya warna apa itu, Win? Pink. Warna pink. Dipa mana piringnya? Yang kuning gitu kan yang ini. Oke, yuk kita masak teman-teman. Dipa punten Dip. Aku mah belum beres masaknya lama. Di sini biar nggak Iya, susah. biar nggak susah. Banyak kan kompornya ya, biar bisa gantian juga, biar nggak rebutan. Enggak. Udah dikasih bumbu belum? Belum, lupa. Kasih bumbu dulu. Bumbu Dipa yang mana ya? Tunggu. Nih bumbu Dipa. Coba liatin ke temennya mana bumbunya, lihat Dipa. Mana bumbunya? Mana liatin? Oh iya. Jatuh. Dari udah. Jeng jeng jeng, sudah jadi makanannya. Bilang, teman-teman ayo kita makan. Hai teman-teman, ayo kita makan. Ayo makan. Kembali ke anak ada mana amin. Ayo makan. Sendok. Sendok mana? Tunggu ya. Dia makan pakai garpu. Aku pakai sendok. Ini aku. Ada ikan, ada jagung, teman-teman. Ini sama aku belum lahirin. Yuk makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya habis segini. Habis. Coba Dipa, minum. Udah minum belum Dipa? Lak. Alhamdulillah sudah kenyang teman-teman. 2. Udah dulu ya teman-teman. Jangan lupa like, Cuman, like. dadah. Dah.